Inse y'amorokererio y'abaibori. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Aye gwakubuya buya buya togotara para iga iga, ng'oakire eh? Ng'akobuya buya buya togotara para iga iga ng'ake, igo ting'aki? Toakiri. Igo ting'itiri? Toitiri. Yaani kemunto ong'itu igo na igoro yago na omogambi, kumbe mokare oboiri gete. Omogambi naye kwa nki kware kong'urera omogambi? Noma nomanyete buna nkwapandikirete amang'ana, okompandikera amang'ana, ng'a kwanyorire na abanto, nkagera omogambi agantiga. Agogotiga bono aye torochi omogambi nanyomire, inche oko ogo inche oroche ogontogeria iga ng'a ng'a nobwate omokungu omomwamu, omogambi ere toro tanyometi. Omogambi mokaye ta mokaye tasirete, bono ninche ngwente ng'a nde riko ororo. Mokane bono nainche nagwete roche, neri to nkwaye nkoririe ore Nairobi. Omanyete buna okong'aina iga iga ng'a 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 togende gochiana mbere, nkare obwate obobesa, omakonda iga aria konya kongorera oboyanga, nko ebiya ngokogorera, nchibusi, okong'ea ebesa, teti binto okonya kongorera ogosurprise bono okande obwate tibwati besa chiane. Namanyete namanyete buna otegete, onye na ebesa nare gosoka korwa mpesa nkoe. Ng'a ebesa. Ebesa nero nkoete. Ebesa nero okong'a. Yaani omanyete Lakini omogambi. karatiga amang'ana ya omogambi, ebesa ngokoa nde, no nonya chilifu ikomi nabo ngokoa. Tari mang'ana ago, bono obongo bwane bogoteba ng'a omogambi, omogambi, Inche bono nagote nki ogonkora iga lakini? Ng'aki otagete Otagete ngokore? nku? Yaani nkorote, ng'itwe igoro yago, nkwakuchicha ki ngwetugwa iga aria etundubari abang'ina bagoseka, omanye gochaka gonkora gontebia ng'a nomogambi ogontokeria, nomanyete ng'a nabo narenge nonya estyle mpaka ore mwensi. Torochi ng'a ne advice ngokoa, gose ne chisemi ngokoa chiragokonye. Bono oroche ng'a mama agokwana ebinto bia bosa igo, yaani tobegeti bongo ime ng'a mama nkong'enora are. Tiga ngotebie omwana one nonye mbuga eyio ogontebia ng'a nko nkosanera ore ng'a ochi kogenda bwo ng'a iga yakorosirie. Omanyete abasacha bande mbare batagete omokungu ore chapu chapu, batatageti ng'a omonto oraire ng'a orendee igo eh. Nonye ninche mokorora iga igo omochie oyo nkoboka, mara nasokirie eng'ombe, mara nakorire ki, yaani nabeka kera egento kiareng'ana. Nabo ogoteba ng'a nkogenda ore bwogo abwo, ogende mogende mokarane, naende richibu okoirana iga ase gwatebete ng'aki ng'a akorosire naende oirane, ekogera iga iga noo seino. Igo omanyete etabia eria okorwa nere igaa, eria buna nkonya gokorekebisa ng'a yaya kora eke, egere eke, kora eke, lakini totageti kobwatia. Eria nere ekogera oche koba omokungu omuya, na omokungu omuya noria oegerete korwa ase omoibori ng'a inki mama agokora, omoibori omong'ina, omanyete omogaka ere nabamura arigeretie ng'aki abamura baye naki barobwo bakoba, na inche naye, abana abaiseke. Ng'aki mama ebegete, ng'aki agokora, etabia, oroche oragenda, buna bono otabwati tabia iga. Ore bono ogoteba ng'a ntichito ore, bwagete erangi ebiara bono otenene bisiomereti iga buna amage ye chi ye ebichuchu bia amage bia enyoni, biganyete. Ore iga, oroche nonya nomochie oyio gwaika, nonya na omong'ina bw'omochie oyio na natake konyora omoiseke nonya na enyomba otari kooma, nonya ebinto otari gosibia, ere okoboka maambia ogende. Nomotene narakobori riswali, kwani inde omobe mono bono? Kera egento bitutu bitutu bitutu, kwani chirangi chiane inki chiakora? Omomura oyio makagani obe smart, naki ekio gekogera okoeka chirangi at least obe smart. Imbuya, omomura oyio tiga akoganie obe smart. Sumati ekwambatana na etabia, bono nobe nobe sumati, obe sumati ng'a abwo ekenunu gete bwerigenteti amaguta omesete, lakini ekaragita ime esaregete ere endiri, gose nere intagete gogosomia bono ng'aki, yaya baba, kabe gochia aa, kabe gochia aa. Eh, lakini bono gokare konyigwa baba, onyigwe. Omanyete baba one, Nyasaye nere namaete ng'a omong'ina oyo orwara, rende oetere ocha korora eanti eye yago buna narwarire iga, bono rende ninyaroke eye yaminwe nyanchama, nyanchama nere neke ariganetie akore ki? Anyore nere riaye. Bono bono, timanyeti embe eyio yagwakire. Yaya tindaigwa, nonye gosoka iga, buna norware tiga ng'iche ngosiumeri toigweti mbuya nyancha nontebera. Ee bono nyanchama, bono nere buna arorire, nabo agontebia ng'a onyorire mogaka baigwananire, nkona gosaba ng'a tiga tata akore ogwancha kwaye, ase eng'encho nabange noroche ekenyoro eke giaito buna. Abaiseke baterete nyomba. Eh, ndoche. Ee bono. Gaki tiga tomosaberanie amaya gaki. Bono bono nabo nkona-gosaba ng'a nore na etabia, nero nkona-kwegeria nore naye nkona-kogotebia ng'a abana bao bakini na etabia ere engiya. Omanyete omwana tari kieni, Aye omwana ere tari tari kieni, kieni. na etabia amakora, Eh. ee amakora naro aramwagache egere Kieni kero anyore kinkeri kende. obomenyo obuya. Keri nkeri kende, tiga ende aorokie etabia engiya. Aorokie Gwachungusire etabia korwa aria ng'a omomura oyo mbuya are. Eh, twarachungusire, Eh. omanyete ekere ki'eng'encho gecha mbe bachintere usiku, Eh. eki naki kere eke obotaka nabo bororo, Eh. nabo bakona gocha bomba, Eh. mpaka onyore Nyasaye obaigoreire, ekere ekebe baria bakoigora kabere. Ah, baria barabwo Naki na eki egasi enkong'u. ntwachungusa, tokanyora ng'a nobotaka tu borende oboke oboke, Ah, obotaka lakini barobwo rende mbori kegomi. nore na omong'ina oyio. Twaraumeranete iga totamanyaini, nkoorokigwa, korende nkoigwa nde ng'a omong'ina oyio nere nomotorwa, ee bono. Yaye Nore na omogaka oyio ng'a nere ise biara, nabarabwo mbari na amang'ana, ee. Tobasabere amaya, Ee bono. amenye buya gaki, Ee bono intwe rende. rinde rionsi na abana totagete. Bono oroche kwebwata-bwatire kwabeire omoiseke, tari bo? Motagete korwana na nyoko moke. Nomanyete nki ekora atari aa bono iga? Tari igo osogete akagenda agateba ochire ototigeire omochie. Why? Intwe ntomanyete bono gaki. Because of you. Me? I'm warning you. Ntagete nkwane naye yaya. Mostly naye yaya nakurenga sana. Onye to togochi koira mang'ana ng'oore buna otakeire koba buna omwana omoiseke. Onye korochi kwebwatire, inche ngokobwatoka. Ense ekogambere, asiyefunzwa na mama kama baba kufunzwa na nini? Sasa, eh, kumbe unajua. Omanyete naende ogo nogokora kora ebinto bitaiyo iga. Tata tari igo. Tintageti nsoke isiko iga aria, buna inche na omogambi, ng'e goakwa riko. Ng'a abana baye tabagambereti, abana baye takoreti ki. Onye gotagete ng'e kogamba nyomba igaa na ebiranya, you are very young ngokobeka nse ngwake emete properly buna etaki. Igoro onyigwete? Boiyani, naki egasi etago? Egasi mbuya ere. Nagamba na omodosi oria oo, nkamotebia tagokoira bwango buna riria agokoirire. Aya siku hizi mbuya are, mbuya agoakorera. Oo, ekiagera rero gwacha mapema iga. Ee, rero aro narwe mapema sana, saa nane. Aye, ntagete otake your time, oire meeting yaye bweka, omanye naki mogokora mokwane na mama omino. Kwanyigure? Ninche monyomete tari aye. Na ekero akorwa, akorwa amo either amosereti, kwaigure? Gose abwate issue ende gochia isiko, kwanyigure? Ngerasogete ekiagera amidete. Listen to me, ngokwana ande, gose ngotigere okwane bono? Kwabeire enyaroka. Nainche nainche nare gotebia ekiagerete agasoka. Ngerambwatete ebigoti bono akamanya ngochane ngotebie naki achire. Inki gekogera akobwatire ebigoti? Inche nimete, nare komoeresera igoro ye chinche akabwata ebigoti. Nobori nonya noyio. Nabo yarenge? Agotebia. Nabo yarenge igo lakini inche namotebetie airane magega amosabe okwabera, gochia abwo timanyeti gose nachete akamosaba. Nkwamosabete okwabera? Namosabete. Mogaka, mogaka, mogaka bwinche nyoko ntenga kogocha koyo eh ai. Ndore, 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 ndore egento kia mogaka oro gose na ekebi kiandomire gaki tata omwana one. Aye. Ontebi ng'a gogocha konyuoma, eh, ngosika ore, ngosigete ng'a inche nyoko, eh, obugete ng'a nagotire, nagotire obugete, eh. Twansunire bororo. Mama nkieke bono aki. Karia emieno yonsi pi ere rero ng'erese ng'a ng'ai okwarusia oboenenu obwo. Ng'ite rende, ng'ite, nkore bono. Tiga. Mwana otagosiberia yanga teba yaya. Mwana otagosiberia yanga ine. Mwana ki oyo? Nyatichi timbasa konya eh mbutore. Yaya, Mbutore. yaya, yaya. Nyatichi mama agoteba ki ngogoteigwa nkonye. Tiga, tiga, tiga mama, tiga. Abana aba momakonyana. Tiga. Gochakera bono iga ntaete onyigwe buya, ntaete onyigwe buya, tobuga ng'a nagotire gose gose ng'a bono kwa kwamerire chinderu, orore ng'a emiaka yakoreng'ana neire. Korwa mochako Hiyo nitakata, mpaka mwande. mbweitera inche bweka naende inche na inche nakobiarete inche bweka. Ntochieti nonde matene, nitakuua mpaka nitakushika mi peke yangu. Nonyigwete? Nonyigwete? Geisieke, sika emiaka, sogota etabia, Kei! Tari ng'a iso ogakwete alafu ochake gonchana. Wewe nitakuua! Takataka ya municipality wewe. Chura wewe. Genda. Utariko gari mbekere obokima ndagere inche ng'ende ekiombe. Yaani napetia. Napetie mobwati. Gakorora agwatanire etabia eye embe abwate nabo okonyerebereka. Anye ase bing'e yaani nki eke bono? Nonya nabiarete engoko nere nakobeka rigena nakaranga kera rituko nki bono? Gaki namaete ng'a ninkorwa omosacha omwana oyo anchande lakini taransinya, taransinya mose, oyo nkomokora inde, nkomobekera elimiti kera rituko. Atajua ajui. Ang'ende ki? Torabwaterane omorie nendito sa. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Pesa zenu ambazo tunakusanya katika kaunti zetu kwa levies, kwa taxes na kwa njia zingine zote, pesa zenu zitatumika kwa njia inayofaa. Omorai bw'ense koria eira y'okorenda enibo y'Abakenya ere ogokonya ase okoreta amagenderero ime y'ense ya Kenya. Napenda kuwahimiza kwamba tushirikiane na nyumba kumi, the clan elders na chiefs na assistant chiefs na hata sisi wote tuhakikishe kwamba hizi transformers mahali zimewekwa, kama ziko karibu na wewe, tuwe waangalifu. Tobwaterane kobeka oborendi na okoboria kwarurwe ase abamenyi b'ewodi ya Bogusero. Fertilizer ambayo wananchi wanatumia kupanda mimea iletwe karibu na wao ndio wafikie fertilizer. Omo MCA bw'ewodi ya Kiogoro kogania moyo koretwa ang'e nabaremi erio kobakonya ase oboremi bwabo. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Inche bono timanyeti buna otegete, ebesa ninche, ebinto ebi bakonya gonsaria erieta ng'a mobisa oonirie oboremo, ng'onie oboremo ki? Yaani nariete ebeti nkwarorete congratulations, egesongo keria gwasomete nyoko okebegete ime esimi. Naende kwang'eire kondama. Mboro Mokao nere otebete noborimo kwane inche okay inche mokane oni ki bono tooni mokane ki oni inche tooni aita ng'use kaini gento eke ne ebesa Karaigwa ebesa. karaigwa ngotebi omanyete inche nchete location imenyete rogoro Green View State House New Camp ng'ai orarusie chibesa omenye estate eye tinchibwati timenyeti aria orosana ime ase abanto abaisi bakonya goeta bainge chinsagara bo look here Look right, look sides, kabucha area. Iga no ebase. Bono ntagete nkopiki, nkomove, nkoente inside. Otigane na amagana ya omogambi, otigane amagana ya ekenyoro, ebesa ninche. Nagotebi obongo bwane I bogotebi am omogambi. I am mobisa money ori nkorere egesongo. Nyabere gaki. Inche ne money maker. Eh. Nabo okoba bono. Ng'ai oroche agatore gachire, yaani okagete ng'a egetore eke nobororo nari mambia. Kai egetore kere, omogambi ninche nko kagokwanera ere nkomotebia ndakoe ebiboko mpaka orue ekenyoro Tokore eke. iga, eh, kora iga, ire ngotagete rero. Ire ngobwate. Chibesa nchionsi bono nkoe million yonsi ero, ntigare bosa, ng'a ire nkobwate, igo bono tiga nkoe mambia ntumie ki. Obwate chibesa ani okorota chibesa gwata ng'a ochibwate, emilion aye. Eh, congratulation eria ere ngayare goteba onye if you have good memory. Ase eng'encho tari Chibesa mokaatete noboremo kwaneti. Ng'aki bono egocha emessage ng'a you have won. Chibesa igo omonyene oywo noneretie oboremo sport pesa agokora agachibeka korwa sport pesa. Egento ekio ogontebia ekemwamu ng'a mokane nkemanye nkogefinish ngoki ngekiri. Inche tindi tondora ng'a ande stupid. Ake abasacha. I am a man with full of my words. Omosubati oria bakore korera amari ama ama amariga. Arare enchera bwoye abana ba abiaririe ekenyoro amanye gocha gonkorobaneria. I don't pick used, I pick genuine. Tiga amang'ana mama. Kende aye. Tindakwabera. Karante chibesa ere ngobwate. Kobegete saruni motwe bono ore digital, omwaki mogoteba digital gose ndigital. Mama bono ase ekere ntogochi koigwana naye, okoba ningotebi nachenjire bado ogonya gontebia inde omobe, rinde rionsi bono tiga nkore buna ntagete. Eh, ogochenchi ngokorora ase ebikorwa, tari ogontebia ng'a gwachenchirie omonwe bosa igo ng'a ng'aki bono mama nachenchire. Igo ngokorora ase ebikorwa ng'aki, ninyekarase buna nyekarasete ebobi igoro iga. Igo kware gocha korwa riria okorore ng'a ebesa niye moino aa, ebinto ebiri gochia aria, oake chikoni ndore erioki gochia igoro ng'a bububu omanye echumuri yokire manya ng'a mbito twogwa bono otenene buna omote iga ng'a oche konya gontebia ng'a gwachenchiri, nki ochencheti buna ore igo bono? Ng'ai ochencheti? Mama bono ase ekero inche narosire na kobera, ekio nakio egento bono ndagotebie, okwo mori kong'ira buna mwana oino. Bono tiga ngokwanere ase obwororo baba omwana one, iga amang'ana aya buna nagotebirie boire boire gocha gocha. Tiga ng'irane ase ng'ikanye mama omino bono na inche nyenyekee ase ase eng'encho ntagete kogokonya in future yao ndoche ng'a ngochi koba ere mbuya. Igo bono buna nakweresire amang'ana aria gocha gocha naende tayari ogendete gotebia ng'a ng'a torochi. Aye bono ere ase nyabete okoba nere oanchete. Nabo naroche ng'a na omwana omoitongo, na omwana omotorwa, egento gioka naroche abwate na obwoba, ko obwoba obo nkamanya buna inche omonto omonene, ng'a nase eng'encho ya rituko ritang'ani, oroche omochie obande nabo okoba na obwoba. Eeh naende okorora ng'a ase eng'encho aroche ng'a tagochi gotebia nore mosani onde oyo amokobe, omanyete. Ne chinchera ne chinyinga naende nabo inche bono buna okorengereria kwane iga arengereretie okonyora momura onde oramokobe naende acha komoeta magega ekagera agacha Nabo bweka. igo. Eh, tari bo baba? Nabo igo. Ekagera agacha bweka. Bono bono baba, inche omomura ere nabo ndoche ng'a etabia yaye teri nkong'u mono, tatiga rende obwoba nabwo obwo. Lakini kwachungusire buya buya omanyete siku hizi abamura nabarabwo nabakora, nabakora bagochia babara ase kwenda gochia aria onyore omoire omosigo naende ache arete eshida, obogima bwaye bosareke. Bono bono tiga ngotebi baba one, naende iga bono nkona gokwegeria inde, buna ogokinia abana bago, mono chinyaroka, motebi ng'a omwana one, teri ng'a buna gwachire omochie obande iga ng'a gwaikire ng'a naye gwechwara igo. Naye karabe omonto ore omong'aini, esukuru eye bono moba mogochia, inki mogosomiwa? Gote ngosomiwa more chiscience echio, amang'ana ayio mwasomiwa. Igo nere nimosometi ng'a nyancha amo one, nabo oranyore eye na enkondi omanyete rero Eh, chinkondi babeire chiroo. bobe abasacha ba rero gaki. Chinkondi aike naende maria omwana obeire mosigo, obeire useless. Igo bono asarie obogima Bono bono bwaye rahisi igo. ninsometi nyancha amo one ng'a nyancha ama, aye karabe omong'aini, kabe omong'aini pi maupepo, baas. Nore na omong'ina oyio nabo agocha goteba ng'a eh bono naritikire oyo nere omwana omuya kamororire chitabi, tari riria ng'a atarachia komomanya chitabi obeire mosigo Mosigo, omomura oyio omoeire omosiara knockout, gochia agwo. bono rende toroche obo. Inche narenge oo nasogete. Ogasoka re. Buya ndiria nkominyoka gochia nyomba nkamusaba amabera. Gwantigete inse angasoka. Etete bono Nimaete rende. gose ngwamusabete okwabera. Listen to me. Eye ne warning ya omoerio ngokoa. Ngokoe warning naende nkoe challenge. Goika buna marogoba iga egoika, buna nkoirana gocha aa, eh, ngocha marogoba nyore kera egento kia organiziri, kera egento endagera erosirie abanto bakoria. Tintageti ebiasara biria ng'a abanto bakoragera rende. Kere, naki bare. Mbuya. Gaki mora. Inche nkoroku Kerebi, nacha gokwania omosani one bwa Oyani iga iga. Twacha na omosani one. Kerebia oyong'o. Oyo inde oyo oratee momaate aria chitinga, korwa maate igoro. Naye? Inche ngoka omoriasi. Moriasi rioka iga buna ekemba? Inche ne oyo omwalimu orina. Omwalimu orina? Nere esere bo. Inche buna nagotebia mbuya nacha gokwana omosani one aria. Aye nomosani oo gwacha gokwana? Twacha noyo omosani one iga. Nki gekogera ntari kwerewa egento eke buna ki? Momanyete? Ee. Aye nomanyete? Aa, bono ere nakarora egetanda. Aba nabasani babo? Nimbamanyete, tata oyo nomosani one. Aye baba ogotokana riria maate aria mochete mogatonyora, ogotoboria ekebanda gi'okoonia amagena ngai kere. Bobe nyabu kumbe naye naki ore? Mbuyande. Eh. Kwanyebire. Esura gose rero gwachenji Yaya, gwachenji tindachenji. sana. Inyora riria ebinto kwaminete omotwe omete biagotubete mpaka obosionge gose naki rero orabete asike. Mbono nakoinyoire buna gwakwanire igo. Sawa bono onye kwang'inyoire. Inche ngosoka narenge. Omwanyigwa bw'egento nakwana? Ngosoka narenge. Though tindabamanya buya aba buya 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 bang'erere bang'eresere ng'a barabwo mbarabi baibori babo tindabamanya buya. Aye eng'ombe nabo ogokama. Igo ntagete komobanga, nagote ng'a ntagete komobekera elimit ya ogotoka isiko igaa. Saa kumi na moja na nusu eng'ombe eyio ekamire. Aminyokie amabere mpaka omochumbe. Aa amabere nabo nkomoaire, lakini mogabe takonyara gokama eng'ombe eye ngosumbuere kidogo. Bono inche Nesumbua. ninye Ntagete nore. anye eire toyo gwachire. Ntagete achake konara komanya gokama. Omoisia oyo ochakire ekiagera ebinto ebi nkona gogotigera nana gogotigera, nabio ebi biagerire ng'a bono ere na omwana mpaka Jumapili. Abwo rende tari eng'ombe torae punishment, ekiagera magaka nabo arakore egento gete getaito. Ntagete gochaka nere achake komanya gokama nonye gose buna nkokoeresa, akame by saa kumi na moja na nusu, akobe amabere mpaka omochumbe. Mogaka gagokama, rirorio mabere ayio takonyorekana akogenda igaa. Akonywa? Aa, mogaka akobwatoka nonya nemori egokekori. Mogaka tagokama. Iga neri riria agokama naikaransa one amotengere. Rirorio omokamete aro. Omoe buna amabere amenyete chi'omochumbe, naende amoe chibesa chi'omochumbe, nkagerete rero ntagete Igwana igo. Alafu naende, nyatichi agende arete esukuma, agateba nkoreta are enyama. Nyatichi orete esukuma, moisia oria nate nkoreta are enyama. Ere amang'ana mogaka inche ebinto mwabwate Igo tari koreta nyama. egasi. Nkoreta, abe tareta enyama, mong'akere esimi before etaraika marogoba ndore gose nkogotumera ebesa. Toriere rende akanyama ako marogoba. Teba ng'aki, kanya tichiresa agore enyama, tiga amang'ana mogaka tiga. Mogaka noyo one ninche momaete. Mogaka? Ba. Mogaka yaya. Mwaenie ebinto korwa isiko abwo. Sawa. Soka ne chiminiskati echi chino mobegete buna emebuko ye ebisagane biri. Baba omwana one, kwararirengereria, kwamanya korikwana. Inchu. Ng'iche gochia Ng'aki momanyaine nere? Aye nomosani one. Ekero are omosani ogo bono gocha iga nokomotebia. Kwani amino. Mobwate oboremo aria. Amaboko nigo nateba. And is happy. Oh, mwende ase mware gochia na inche ng'ende ase nare gochia. Ewa. Eh. Nabo gwachorire igo.